Trophy Cup Republic Day ke talon along Karbi richo pen danglok pinpu mal atuma phan aman kipipe Domoka Thonobe College along DL8 Sikenya atuma phan nikrehini apartment workshop ke padopon Jungtung LP School patu aklamalong kali tang Borasing England Chikimo football tournament angdung kiti patu pontang lo Kardom Karbi prime tang pen libir ta than bang thare harmony pen nun bir tang ton pen arjik tha aning kan ma ason thot si pining le thot ta rong arak rong hang rong bong along kedo Karbi richo aphan Indian Trophy Cup India Republic Day ke talon ajai megalong ali sarpo aman pen ke phapa du pon lo Bon sitame non adhu abangke kayason kalidiatsi Karbi richo lapen sinod meji atum aphanta man peng kipipeder ajok aning kang samse alam the pherang kyang no chethan pon alang litun pen ka chethan atengke hamren rohang robong pachu aklamalong kepa ateng pen kiludulong japhan kengkam chijorlo bon sitame invitation card alo chepaklang nangji kalite ludlong le pora inghap ketona tumpen parlulong de telo api Karbi richo abangta aning thi hak si alang lila pen alang lilong nangidun sinod meji atum anta ludlong lo laso api alang litum apan hamren circuit house along kechugijun apan pontulo haladak tame alang litum an kechu yedim pangni det api ke haladak kedotang akasu hai hui men terek etsi disposal persi gipachu I tu bota chethan halai akasu ke nang litum apan kali bonta VIP atum apan pura chu I edersi patherak lo pura chethan Karbi richo apan ke VIP kalakhasi mayalong VIP atum kangni adimsi ke pangni lo bon sitame alang litum apan ason rat along ke patherak ke chokche pusi ningje laposon Karbi richo apan amana peng kejor asai ke aprang benta awe pinlang lesi laposon asai ke munon pi sitame claim pledet nang jipusi aning ke pum chepaklang Karbi richo apan West Karbi Anglong District Administrative ahin pen laposon amana peng ki pipedet aputha arjulong si ASDC Hamren District Committee along pherang ke amai padopon si nonamat administrative ahin pen Karbi richo apan dia chuhang nangji pura ke hang padopon gan trok kep katalon anaya long bilitum rong ra pan isi card na do atau card na do bangke Karbi richo apan simenson lor se card pago na do para itu bangli jadi no bang thok para not mi to pan bangke to pare card na pipe kita la solo korsi Karbi richo bang polot dun kana na do kana ko sini na do lo ada na le ro bang bang get long bang to na to ke du long ni chiang ring ko lo thế bảo đi xe mà xin bằng cái card ở bên để đúc lòng để phụ nó cái phần bằng cái bằng card đó có padut long đó anh trong phần cái nào padut long để xong chuyện đó thì muốn nói phim bao nhiêu đó sau cái chết phần bằng cái này bên của bằng cái chọc chết của tình mình được Uklosi untuk kita setame hal kasu beni kumpulan kita kapega kasu la general kedua kasu beni la nonggasalam diskusi la kasu tu sinampi apa orang dan itu tu hang lo la sini tu pulo ni tu dah happy lo ni tu se muhat lo sama pasti alang itu kita la puhang lo la nasonyong si bom pun tela bang chokche ati pima la bang so ni tu dai sini Karbi itu ote Karbi yang mau ke itu bela hello si aman pensi juroi nangi selang tu kata kini lo dengan pilo ke kapten dia kan Card news aprangri hundor kro lapen Jason hi pen nakilo abirta Dogmoka Thonobe College along arkoi ni phai engkora troxi arni ada por phai cap apor pen nikresi apartment workshop ke pangcheng pon abirta pherangke James Milik pen Card news asa hemalong birta napali labang so workshop along understanding the self development of life skill puathepi en pen RP assistant Thonobe College along athan bang bablu bosmotari pen si RPU en lapen bang so workshop nikrehini apartment thek kere lapen chini mochor athan bang atum afansi pathan pon labang so workshop along kaddo kabe charlie atum mari student bang pharo plira bang heni atum do Difu CPIML asai hemalong arkoi ni phai engkora troxi arni aisa tumpen maika padopon birta pherang ke pen Card news asai hemalong birta nangpale labang so mai long kesi amai phu simion rong phar lapen akapreka so tum sitame chetong dun akapreka so pen ka chetong dun atum lake SYC SYJ lapen RYA atum hendo anparta CPIML HPC Hills Party Committee ake hai Ruby Kumar Phangchu AISA amai phu Jison Tiso RYA pen Bimol Terang lapen SYJ pen Ruki Tog atum chetong dun
ahok pet pet mai ke padopon alam abang ki non ki bang ji thang thang chiklo ni phai troxy arni dilhi rong supi along mai ke padopon ji aphansi ar ko ni phai in kora troxy arni dilhi pen ke bang alang ni AISA amai phu sandip saro alang ni tu mai ke padopon ji aphansi nang humri lo program tong nun han kin da man tin ma da tin patolo la men tong karbi long penda arabai pendang lo aisa SYE dan seterusnya sama jalan itu dak bang koroko dilki not tari kan ni bar pen hal da jong jan jong dia di kar मार्च लम तो ये सब इकट्ठा होकर के 70 से ज़्यादा ताकत इस तरह का एकजुट एक बैनर पे आया है इस कॉमन प्लेटफॉर्म पे इस कॉमन समझदारी के साथ कि ये सरकार हमें नहीं चाहिए इसको किसी भी तरीके से हटाना है nun lom support han bir tamok jon ponik sine In continuation of this office notification number 8DSDE 213/2013 to 2014-48 that 12/9/2018, it is for information to all concerned that the office of the Additional Director of Sericulture Difu Karbi Anglong will hold interview YY voice for the post of grade 4 Chokidar under the Department of Sericulture as per program given below. Note the ADA will be provided by the department. The candidate should bring all their documents in original on the day of the interview. No separate call letter will be issued for interview YY voice for the post of Chokidar. First time at DIFU, First International Trade Fair 2019 from 18 January to 30 January at DIFU Club. A huge branded and collection of handicrafts from different states of India such as Delhi, Kashmir, Ludhiana, Haryana, Maharashtra, Uttar Pradesh, Kolkata, Punjab, etc. A beautiful melamine kitchen items of Bangladesh are available here. You will get all the needful and householding accessories including food items here. There is no any fee required for entry. Simonjir Children Park cum picnic spot. A place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731 93652 07012. Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Please tap in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Difu. A Turkimi Academy, Difu,
affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang Tharwe alang Theso alang kecho ajam tu Tharmit aduk Thelua kreng Chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dhinamo Piputat Birtalong Wangtolo. District Press Club of Karbi Anglong Asai Hemalong. Karbi Student Association. Karbi Youth Development Organization. Lapen Difu Government College Student Atumpen. Arkoi ni phain kora troxi arni. Difu Government College Aputhak Pherang Kiamai Kepha. Difu Government College Aputhak Karbi Student Association. Karbi Youth Development Organization Lapen. Difu Government College Student Atum Chilang Pet Pet Non Kiwang Jithang Thang Nipai Pli Arni Difu Government College along Union Budi Kilik Kipa Doji Ke Aron Kali Pusi Pherang Ke Amai along Ningje Ate Lindo Commission Arona Teng Pen Bulote Anin Kanwang Si Union Budi Kilik Paduwer Nangji Board Sitame Non Ke 2018 Lapen 2019 Association Ke Jut Ahut Si Kilik Padoji Lancho Takalilang Non Nangkeli Jithang Thang Nipai Pli Arni Malom Penke DDC first year Atumke Salang ke dogji aruilo pusi KSA amai pusi mion rong par atum pen pherang ke amai along pachini pon. The whole process for election due to Difu Gov College Student Union Society karne due to election 2018-19 session to whole process to January 28 aru February 6 bitor tak khatam koribo aru date of polling will be on 6th of February 2019. Yat ami oppose korisi কিয়নো এটা প্ৰিন্সিপাল ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজে ক'লে যে আজ পাৰ লিংডো কমিশ্যন মতেহে ডিফু গভ কলেজ ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন বডিটো ইলেকশ্যনটো হ'ব আমি যোৱা নৱেম্বৰ 11 2018 আমি তাত মেমৰেণ্ডাম দিছে জগত সিংটি ছাৰ কাৰণে কিয়নো লিংডো কমিশ্যনত লিখা আছে যে একাডেমিক সেশন ষ্টাৰ্ট হ'লে 4 to 8 weeks মাজতে that means by lately হ'লেও সেপ্টেম্বৰ লাষ্ট মাহতেটো ইলেকশ্যন হ'বই লাগিব কিন্তু আমি দেখিছো ইলেকশ্যনটো সেপ্টেম্বৰ মাহত নহল অক্টোবৰ মাহত নহল নৱেম্বৰ মাহত নহল ডিসেম্বৰ মাহত নহল জানুৱাৰী ইটা ফেব্ৰুৱাৰী মাহতে হ'ব এটো কিহৰ কাৰণে what is the reason behind for not holding the election as per the due date এটো প্ৰশ্ন আজি মই দিৰাপ কুমাৰ শৰ্মা প্ৰিন্সিপাল ডিফু কলেজ কাৰণে মই সুধিব বিচাৰিছো তাৰ কাৰণে এটা এনকুৱাৰী চলি আছে as per লিংডো কমিশ্যনৰ হি ইলেকশ্যনটো on time to corona that also without any reason gote itu boy khwar karne he Nirap Kumar Sharma eta election patise niki jodi enega hoy titale he is a very third class principal hoy aru students or future karne ji cinta nokora principal hoy aru he otihigre nijor principal etu post to etu resign koribo lagibo boli moi apnako chone modomot koi dibo bisaris aru moi request korise competent authority amar Karbi Anglong council including CM Tulam Nohang তেওঁলোকে নিজৰ কাৰ্বি আংলঙৰ এটা হাই কলেজ আছে গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ এটা চিন্তা কৰিব লাগিব ষ্টুডেন্টছৰ ফিউচাৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব লাগিব আৰু যি ইনকোয়াৰি বহাইছে নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মা এগেইনষ্টত এটো অতি সোনকালে এটো ৰিপৰ্ট ওলাই পেলাই নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মা কাৰণে আজ পাৰলো তা পানিশমেন্ট দি ইয়াত ডিফু গভ কলেজৰ পৰা অতৰাই দিব লাগে বুলি আপোনাৰ কৈছিল মনমত মই কৈ দিব বিচাৰিছো কুমাৰ শৰ্মা তেখেতে প্ৰত্যেক বছৰে কিবা এটা নহলে এটা তেখেতে কিবা এটা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ষ্টুডেন্টৰ কিবা সমস্যা আনি থাকে গতিকে আমি অতি সোনকালে অনুৰোধ কৰিছো ইয়াত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CEM প্লাস আমাৰ ইয়াত এডুকেশ্যন ইনচাৰ্জ CM আছে তেখেতসকলক আমি অতি সোনকালে তেখেতক ইয়াৰ পৰা বহিষ্কাৰ কৰিবলৈ আমি তেখেতসকলক অনুৰোধ কৰিছো Mahamaya constituency ke parlo Jongthung LP school pathu aklamalong arkoi ni pha inko troxy arni tilipli a por pen kalitang borasing ingleng chikimo football tournament angdung ke ti ke pathu pon berta pherang ke pen kat news ase malong berta nang pale
Angdung kiti ke patupon along alui sarpo aman pen Karbi Anglo Autonomous Council em lun sing teron chetong dun lapen alui aman pen Mahamaya constituency VDC chairman Har Singh England BJP state councillor Orson Rong Pikalitang Bura Singh England Hemasor Kache Singnar Pi lapen Samilang so block mondol achun bang babuti so atum pen chenglok ongdung kiti ke ding atum chetong dun pen Angdung kiti ke patu along RDP dun ke patu cheng che prang Karbi Anglo Autonomous Council em lun sing teron pen Japon Sikalitang Bura Singh England Amhora long milun kai pen chikimo pon Angdung kiti ke patu pon atera atum lake United Karbi Club Rong Khelan pen Owi Chingri Club Dengong atum angbong si patu pon lo Owi Chingri Club Dengong atum ke patu ke thek muchot ajok 2-1 goal pen United Karbi Club Rong Khelan atum aphan parem si Angdung kiti ki hai anoge Owi Chingri Club atum chepalong pon lo Kihai terang lapen kerema terang atuma pan Karbi Anglo Autonomous Council em lun sing teron arideng pensi trophy lapen tangka pi pajil ponlo Karbi prime time ngelapan sekang ton peninglo domi thang me kurwang tu